Hi ndlela leyo mi amukela eka Dilolostro Channel, laha ka nkandziyiso lowu hi lava ku mi hlamuseta hi vukorhokeri lebyi Vamabheke Technologies va mi khomeleke byona, ku endlela leswaku mi nga fambi mi kayakaya kumbe ku yingayinga na tiko. Vamabheke Technologies va mi tisela vukorhokeri lebyi landzelaka, ku nga CCTV installation, electricity backup, motorized curtains, intercoms, alarm systems, home cinemas, automatic siren systems and electric fans. Loko mi lava vukorhokeri lebyiwani tihlanganise na vona eka riqingho ra le nyongeni eka 062 32 06 051 kumbe mi tihlanganisa na vona eka WhatsApp 072 111 6848 kumbe mi tihlanganisa na vona eka email eka mabekeholdings@gmail.com. Va tirha ntirho wo basa hambi na le xikolweni xa le ka Mphambo High hi vona va nga vekela ti-CCTV cameras. Hi ta va hi vonile nkandziyiso karhi wu jikajika ka swiyenge swa mabulu hi ku hambanahambana ka swona, laha ku vonaka swigevenga leswi a swi phanga swi hlomile exikolweni a swi vonaka kahle laha ka tikhamera letiya. Eka khamera leyi a va yi vekelini ku nga khamera leyi yi nga tumbetiwa, se swigevenga leswiya swi koti ku va swi vonaka laha ka khamera liya. Kasi tin'wanyana ta tindhawu lava nga vekela tikhamera ta vona hi le ka Debonairs eka Malamulele, kasi na le ka Traffic Department eka Malamulele hi vona va nga vekela tikhamera, na le ka Dr Ngwazi Medical Center, Dr Ndima Surgery, Dr Zwane Medical Center, Makumeke Primary, Goza Primary, Meho Primary. Kasi na le ndhawini leyi tivekaka tanihi le xitimeleni eka Malamulele tikhamera leti nga layani hi vona lava nga ti vekela. Na le ka tin'wani tindhawu ta ku hlaya swinene, ku hlaya tona hi ku twa khwiri ku pandza. Se va tirha ntirho lowu nga basa swinene. Tihlanganiseni na vona mi ta kota ku kuma vukorhokeri lebyi tengeke, lebyi baseke, bya xiyimo xa le henhla, bya manyanga. Naswona va kota ku va va fikelela eka tindhawu hinkwato leti mi va lavaka eka tona. Kasi hofisi ya vona yi kumeka edorobeni ra ka Malamulele. Leti leta hi mi khomeli tona eka siku ra namuntlha mi nga fambi mi yingayinga kumbe ku kayakaya. Vamabheke Technologies va ri kona. Khatsa.